yn dis, a gan bod e'n ffair nadolig menter iaith Caerffili heddiw, dwi am ddangos bach o cwpl o'r crysau tŷ hyfryd chi'n gallu cael, gan cwmni lleol o Aberbargoed, Weird Triangle. Byddai'n roi'r manylion ar trydar menter Caerffili, a hefyd ar beth chi'n galw, byddai'n rhoi ar YouTube hefyd, felly bydd y links I gyd yna. Just gweld bod popeth yn gweithio'n gywir, felly peth cyntaf te, na I cael link achos ni bach o sialens, mynd I roi pob lefel neu llawr o Dwnsiwn y dis. Byddai'n rhoi crys tŷ gwahanol ymlaen. Yn amlwg byddai'n rhoi e off-screen, newid off-screen, ond bydd chi'n gallu wedyn gweld y gwahanol crysau tŷ sydd ar gael gan Weird Triangle. Felly na I wneud copio hwn, a mae yna rhywbeth o'r enw Bitly dwi'n defnyddio I lleihau'r link, a copio hwnna. Felly os chi'n mynd so dyma shop weird, felly na I just wneud hwn mas o ffordd, felly bydd na link I cael y crysau tŷ yma. Dyma shop Weird Triangle, I prynu crysau tŷ Dwnsiwn dis. Unwaith fi wedi rhoi'r post cyflym yma allan, byddai gallu bwrw ati gyda'r gêm wedyn. So, mae'r crysau tŷ yma, does nhw'n debydolu yn Saesneg na unrhyw iaith arall, felly mae fe'n eitha unigryw a rifyn cyfyngedig i'r Gymraeg. Felly ni'n lwcus iawn bod, Terry Kavanagh wedi sgwrsio gyda Weird Triangle a cytuno I wneud hwn. Felly, so dyma ni, dyna'r link. Mae'r link nawr ar neges, os chi'n mynd I Twitter Menter Caerffili a chi'n gweld y fideo yma, jyst o dan fe yn sylwadau, chi'n gallu gweld y link i'r siop. Right, felly, na I just rhoi hefyd ar checio bod hwn yn gweithio. Mae fe, na I rhoi yn y chat so mae'r link yna. Os chi'n gwylio hwn nawr trwy YouTube, mae'r link hefyd yn y blwch sgwrsio fanna. Felly, bant â ni, o'n I ddechrau. Na I cadw golwg, na I tynnu hwnna mas, pop-up chat yna ni, a amdani. Felly, gawn ni weld nawr. Ydy'r chatbox yma. Dwi'n dangos hwnna. Felly mae croeso I chi sgwrsio gyda fi ar, os chi'n gwylio hwn trwy YouTube gemau fideo, mae yna cyfle I roi negeseuon, a byddai gallu ymateb iddyn nhw os oes unrhyw cwestiynau gyda chi. Ond chi'n gallu gweld fan hyn, Dwnsiwn y dis, mae yna holl cymeriadau gwahanol, chi'n gallu gweld nhw ar y crys tŷ fan hyn hefyd. Felly chi'n dechrau gyda'r ryfelwr.
So mae pob pennod wedi gorffen gyda ryfelwr. A wedyn mae'r lleidr. Felly, ie, mae nhw'n addasu. Mae pob cymeriad gyda steil gwahanol o chwarae. A nawn ni trio pennod 5 gyda'r lleidr. Felly, bydysawd paralel. Wow, popeth yn wahanol. Gelynion yn cael 10% o iechyd ychwanegol. Effeithiau statws yn gweithio'n wahanol. Mae'r offer y gyd wedi ei newid. Sut wyt ti'n cadw fy nghariad? Ti yw realydd bach y grŵp. Wyt ti'n mynd i fod y cyntaf i weld synwyr a roi'r gorau iddi? Dwi ddim mor wael â hynny fod yn finiwn bach. Mae gennym ni pit peli yn yr ystafell staff ac mae yna fyffins am ddim yn y gegin pob bore. Does ddim un o ni yn mynd i roi'r gorau iddi. Ni wedi dod i ennill a ni'n mynd i wneud hynny. Pob un ohonom. Am amser od i ddatblygu synwyr o undod fy nghariad. Falle bydd hyn yn wneud i chi ailystyried. Os ydych yn rhoi'r gorau iddi gyntaf, neu gadael i ti dreulio awr cyfan di allan i'r dwnsiwn bob blwyddyn. Bydd hynny'n gwneud eich carchariad tragwyddol pigo yn felysach byth. Dyw hynny ddim hyd yn oed yn gynnig da. Mae'n gynnig ofnadwy. Hefyd, na. O, mae pendant yn gynnig ofnadwy. Ond erbyn i hyn bod drosodd, falle byddet yn dymuno eich bod wedi ei gymryd. Felly, y syniad y gêm yw bod chi'n dod i'r dwnsiwn fel rhyw fath o sioe gêmau. Mae boneddiges look yn troi chi mewn i dis eich cymeriad greiddiol. So mae'r cymeriad yma yw'r lleidr. Mae fe'n cael troi mewn i dis. A chi'n cael penderfynu un dymuniad eich calon. Chi'n gallu ennill os chi'n curo'r gelynion i gyd. Ond chi'n mynd trwy bob llawr. A fi'n credu mae 5 llawr gwahanol. A wedyn ar y 6ed llawr chi'n brwydro'r boss. Felly, a chi'n ennill y pennod yna. Felly dyna'n syml. Beth sy'n digwydd. Felly, just gweld os mae'r links. Felly, just eisiau rannu un link arall gyda pobl. Dyna ni. Felly, dyna ni. Yeah. Gawn ni weld nawr. Troi'n o lawr tipyn bach. Felly, y garddiwr neu'r pen poeth. Na'n mynd am y garddiwr. Hollti y dis mor hafal ac sy'n bosib. Tri a tri. Credu beth gorau i wneud. Raw fyna. O, minimum 4. Camgymeriad fyna. Ei, ffantastig. Mae'r chat yn gweithio nawr. Helo, Emrys Evans. Sut mae'r hwyl? Right. 3 a 2. A 2 fan hyn. Wel, mae hwnna'n ffantastig. Achos dwi wedi newid e nawr i'r falle mae'n well i fi wneud hwnna. Broliad anlwcus, 4 1 ychwanegol. Falle na i wneud hwnna. Bee. Gan ni weld os ni'n gallu cael yr opsiwn fan hyn o'r chat ar yr ochr. Helo pawb. Just gweld. Helo Lizard XP P a Emrys. Roi'r chat fi'n credu yn agosach. Ydy'r sain yn oce? Ti'n gallu dweud gael fi gwybod Emrys a Lizard os mae'r lefelau sain yn iawn.
os hoffech chi bach fwy o'r cerddoriaeth. Nes i troi lawr ychydig, ond ie, gael fi wybod. Felly ie, mae bach o'r ddoi peth. Ie, yndi, ffantastig. Pelyn dan. Felly, angen dwbl sy'r ergyd olaf, ennill 2. Okay. Felly, a fi am 6. Ond mae'r roliad anlwcus yn rhoi 4-1, felly gall nhw mynd 1, 2, 3, 4. Ond mae hwnna'n ail ddefnyddiadwy. Felly, sdim angen defnyddio hwnna. Angen dwbl. Medawiau dramatig. A ei hollti y ddoi yma. 2, 2. Am y nunchucks. Wee. Ffantastig. Ie, mae'n mynd i bod yn eitha doniol i mynd nôl ymlaen a dangos y crysau ti off. Mae Emrys wedi prynu un yn barod. Mae dy fe un stael yma ond o'n oren, ydy e? Emrys? Fi'n credu dyna gys di yn y diwedd. Grŵp 2 fi'n credu yw e. Ond ie. Dyma... Nid hwnna. Ffeindio'r link to. Dyma ni. Copio hwnna. Dyna'r link os chi ddim di cael cyfle i gweld crysau ti gyd, ond byddai'n dangos chi. Hwnna'n dda. Ond... Okay. Right. Gweld. Felly, diwedd tro. Ydy llosgi un o'r dis? Ddim ar gael. Just curo fe. Lefel i fyny. A nawr fi ar yr ail un, felly na i diflannu am eiliad. Actually, na i just wneud hwnna. Right, mae'r blob gwyrdd yna yw, achos fi'n defnyddio sgrin gwyrdd, mae rhaid wneud hwnna mwyn dangos y gwyrdd oedd yn y crys T. Felly, y crys T cyntaf i ddangos i chi gyd yw y crys T fi wedi gorffen y penodau gyda'r y cymeriad yma, sef y ryfelwr. So dyna fe. So fi'n caru'r lliw glas yma. Chi'n gallu gweld, mae'r text o'r gwaelod yn dweud ryfelwr. Creu un o'r ffefryn o ran lliwiau. So dyma ni. Gawn ni weld. Driad. Dim angen i iechyd arna i eto. Dyma ni. Felly, angen dwbl. Gwneud un, mae un bach ddim yn dda iawn, felly os dwi'n hollti'r dis yna, gallai wneud 3, a 3,
Ac yna roi hwnna yn ffon dafl gwenwynig. So symud hwn o gwmpas ychydig. Lle gallai wedyn ychwanegu hwnna. Right. Dwi'n hoffi lliw y Crys ti yna. Diolch Beth. Ie, ma fe'n un o hoff liwiau fi y glas. Dwi'n hoff iawn o glas, maen nhw'n galw Royal Blue. Ma' hwnna'n eitha neis hefyd. Fi yn fan mawr o'r ddoi yna. Mynd am 4. Rolio unlocking. Felly be hoffwn i'n neud? Os dwi'n hollti yma o leia, dwi'n gallu neud y mwyaf o'r nunchucks. Dawiau dramatic. Pity bod y 5 yna ddim yn gallu cael ei ddefnyddio. Ond, dwi wedi curo'r droiad. Ti'n meddwl ti mor glyfar, ond dweud ti, ond coed yw'r vampir greiddiol, mate. Maen nhw'n tyfu o lwch ac yn bwydo ar eich gwaed. Oh gosh. Faint o opsiynau lliwiau sydd yna i'r crysau ti? O, mae hwnna'n cwestiwn dda. Mae'n werth mynd, ewch i'r link sydd yn y chat, a fi'n credu mae yna eitha dipyn o opsiynau gwahanol. Es i am y Royal Blue, wel, o'r lliwiau glas mwy nag eraill, ond yn y diwedd, ar gyfer heddiw, oedd e'n handi i gael un o pob un jyst i ddangos i bobl yr opsiynau gwahanol. Ie, falle, gallai ddangos i chi'r wefan os dwi'n teimlo'n mentrus. Go on te. Right. Os dwi'n cael hwnna fyny, ni'n gofyn am drwbl nawr, ond na i trio fy ngorau. Felly, right, dyma ni. Felly, nawr Streamlabs, na i ychwanegu hwnna a browser source. Add source. And roi siop. Right. Gawn ni weld nawr. Right. Felly, chi'n gallu gweld hwnna yn gyflym. Dyma yw'r wefan. Os dwi'n mynd... O na. Actually, mae rhaid i fi wneud e fel browser, achos so fi'n mynd i gael fi wneud e fel yna. Ond dyma'r wefan. Neu just cael gwared o hwnna a roi window capture, achos mae hwnna'n mynd i bod yr un dwi angen. Ble ma fe? Na, ddim yr un yna. Weird triangle. Dyna ni. Yn y diwedd, mae fe gyd yn gweithio allan. Felly, os dyn ni'n mynd nawr, edrych ar y wefan yn cyflym. Syniad da, Emrys. So, credu mae'r opsiynau, chi'n gallu cael nhw yn lliwiau amrywiol yma. Felly, os ni'n edrych fan hyn, pigo'r cyllweiriwr. Dyna ni. Mae'n dod nawr a bach. Right. A fe'n rhoi'r opsiynau. Right, mae rai... Okay, mae rai fel
y cymeriadau, achos dyna yw'r stael. Chi'n cael... So, yr opsiynau yw cellweiriwr... O ie, chi'n gallu. Chi'n gallu cael nhw. Oce. Ti'n gallu cael nhw yn y lliwiau. So, fel arfer, y cellweiriwr sydd gyda'r coch yn y cefndir, ryfelwr sydd gyda'r glas, lleidyr gyda gwyrdd, robot gyda llwyd, beth yw e? Y dyfeisiwr credu gyda'r oren, a'r gwrach gyda porffor, okay? Ond, os ych chi eisiau, gallech chi cael pa bynnag lle chi eisiau. Chi'n gallu swapio nhw gwmpas, so gallech chi cael y cellweiriwr gyda'r glas yn y cefndir. So mae yna opsiynau fel yna. A wedyn chi gyda opsiynau bach canolig mawr, mawr iawn, 2 mawr iawn, 3 mawr iawn, 4 mawr iawn. Felly, ie. Yeah. So dyna yw'r crysau ti. Wedyn, mae yna rai plant hefyd. So falle chi'n meddwl, ffantastig, game fideo Cymraeg, bydd y plant yn hoffi hwn. Chi'n gallu cael crysau ti'r plant hefyd. Felly, ie, mae opsiynau o ran y lliwiau gwahanol fyna hefyd. A chi'n gallu cael y stael o'n i jyst yn gwisgo, a fi'n credu mae emrys gyda un o'r rhain hefyd, yw'r un yma. Dyna'r un o'n i jyst yn gwisgo, sef yr un glas, ond gyda pob cymeriad arno fe, a yr oren, chi'n gallu melan i chi. Ie, mae emrys di cael un oren, mae dy fi'r un glas. Mae llwyd yn eitha cool. Ond ie, so, dyma ni. So, dyna ni am hwnna am nawr. Ni'n mynd nôl i'r Dwnsiwn. A dyna ni. Beth mae... Just check beth ti'n dweud. Yr un yna mewn oren dwi efo joio. Ie, o'n i'n meddwl. Ie, mae'n nice yn dwi e. Mae'r logo Dwnsiwn y Dwsiwn o fe, mae'n eitha nice. Felly, nôl â ni i'r More Leader fan hyn. Ie, mae'r gêm yma ar gael ar Steam Store, felly ar PC. Dyna i. Felly, ond fi'n credu mae yna sion bod mae'n mynd i dod allan ar y Nintendo Switch cyn bo hir. Sa'n credu cyn dolyg, ond na i gadael chi gwybod a roi rhywbeth mas ar Trydar a Facebook ni pryd mae fe allan ar y Switch. Right, dwi'n credu a fi am hwnna a hwnna. Roliad anlwcus. Dwi'n mynd am hwnna. 5. Felly wneud y 2 yna. Beth am te? 4. Pam dyw hwnna ddim? Achos mae fe ar dan. So fi'n gael fi wneud e. Fi ddim di sylwi hwnna o'r blaen. Okay. So, yeah, bydd rhaid fi gadael hwnna. Mae'n ond yn neud un am dyw e. Dyna pam. So, dim pwynt i fi ddefnyddio hwnna eto. Felly...
Bachyn mor leidr. A wedi ennill. Fel i fyny. Clychau gwartheg. Yn peri 1 o 1. Neu pêl drillio. Gwneud newid lleihau cyfri lawr. A fi am y pêl drillio. Newid o 4 a rewi o 1. Super bot robot. Super gelyn. Os mae fe'n goleo fel yna. Gwneud cyfri lawr gan. Hwna'n diddorol. Dyna ni. Just a gun plasma sydd dy'r boi ma. Roliad anlwcus te. Cael 4. Mae 8 lot i roi mas i just am newid o 4. Felly bydd gwell dy fi. Nawr gallai wneud hwnna, so fe'n mor gwael. Mae rewin achosi un o'i dis nhw mynd i 1. Saith. Tri. 6. O, 1 munud. O na, mae rhaid wneud hwnna. 5. Fe'n neis i gael 2 iechyd nhw. Felly, os dwi'n neud 3 a 3. 3... Na, mae'n... 5. Na, mae jyst mynd amdano fe. 3 a 3. Fe'n 5 fan'na. Dwi'n hoffi'r cerddoriaeth Kevin D. Rolli'r gêm. Ie, a fi. Mae fe'n... Mae fe'n eitha catchy. Cadwch chi fynd. Ie, mae'n eitha dda. Naeth... person naeth creu hwn oedd menyw o'r enw Chipsell. So, neu roi e yn y chat. A mae hi'n wedi wneud cerddoriaeth arall sy'n really nice fel 8-bit neu chiptunes maen nhw'n galw fe, y fath yma. Dyblygu un dis dychwelyd un arall, beth dwi angen fan hyn. Mae 5 dy fi. Adio i'r darian dychwelyd y dis. Fi am croen trwchus. Yes, dim gen i digon am mwy na hynny. Ma' hwnna'n llawn. So, dwy logludio gynta dwi'n credu. Achos mae'n lefel llai, bydd e'n llai... Gobeithio bydd e'n haws i giro. Dim lot.
eitha nice. Rwy'n dychwelyd nôl I fi. Ooh, on a minimum. Lleihau y cyfri lawr. Yeah, go on te. Ac yna... Tree. Angen dwfo. Ond fi ddim eisiau gwastraffu 6 a 6. Ond beth am te 3 a 3 i'r 6 5 fanna dim opsiwn arall a fi am just curo fe gynta. Oh, Emrys, fine. Hero broses naeth ei gymryd gyfieithu'r gêm. Wel, mae'n teimlo fel cymerodd e haf cyfan, ond o'n i'n credu 2-3 mis dwi'n credu. So y peth yw, o'n i'n neud hwn extra I gwaith eraill, felly o'n i jyst yn trio neud pryd o'n i'n gallu. Ond tio beth, oedd Terry Kavanagh y dablygwr, oedd e di synnu faint mor gyflym o'n i di llwyddo, o'n i bach fel, oh my gosh, o'n i ddim... Achos oedd e fel y gêm mawr cyntaf fi gyfieithu. O'n i ddim yn gwybod beth really oedd yr arfer, ond ond amlwg gyda cyfieithu, ar ben y cyfieithu oedd profi'r gêm a cael ei neu'n siŵr bod yna ddim bugs na unrhyw problemau gyda'r gêm. Oedd hwnna'n nice. Perffaith. 1 munud, 6. Angen eilrif. Just angen neud hwnna te. 3 a 3. Curo fe. Fi'n credu... Fi roi fi check y dyddiadur, actually, achos os fi'n mynd nôl I pryd dechreuodd y broses, fi'n credu tua 2 mis oedd e yn y diwedd. Dyna'r thing am dyddiadur. Chi'n ysgrifennu popeth mewn so ti'n gallu just dweud yn syth. Ebrill. Hwyrach na hynny. Dyna ni, mae dy fi nodyn fan hyn, dechrau cyfieithu Dwnsiwn y dis. So, 11 o Mai y dyfi'r hwn, a wedyn dath e allan. Fi'n credu nes I ddanfon fel, fi'n yn cofio. Neu edrych I chi wedyn, achos fi ddim yn quite yn cofio. Alright. Cactus neu'r jar ysbrydol? Fi mae jar ysbrydol. Gynta. Ti di gofyn rhywbeth nawr. Right. Mae'n hawdd I fi gallu just gweld pryd oedd y foment olaf I danfon cyntaf o gorffennaf fi'n edrych fanna.
Ie. Felly, cyntaf o gorffennaf. Felly, ie, Mai. So, 2 mis. Just dros 2 mis. Ie, nôl i'r gêm. Felly... Fallti rhys mewn 2. 3. No, 3. Troi'n trwchus. Lleihau y cyfrif lawr. A wedyn, niwed. Felly, diwedd tro. Cymryd 3 niwed ar diwedd tro yma. Sa eisiau yna. Felly... Peri... Ww. Max 4. Fi methu... Lle ni'n neud hwnna? A wedyn... 6 fyna ar gyfer tro nesaf. A mae roliad anlwcus da fi sy'n gwych. Perffaith. A nawr gallai 1 fyna a 6 3 2 5. O, yna'n rwystredig achos os bydd dy fi 1 ar ôl. Dyna wedi bod yn dda. Fydden ni wedi cael 2 nôl. Ond ddim y tro yma yn anffodus. Felly dyna ni. Fel fyny. Isychwanegol. A cactus. Mae edrych beth sydd yn y siop. Tetraphobia gwneud newid o 4. Cyn. Gwerth dis -1. Canwyll. Gwerth dis -1. Colli 1 HP. Pam by ti eisiau prynu hwnna? Sa'n siŵr. Felly fi'n credu a fi am y tetraphobia. Sgen I ddim digon nawr. Mae angen darn arian arall arna I. Felly na I mynd am... Mae trio... Gael fi weld beth dwi'n gallu uwchraddio. Nunchucks. Dychwelyd y gwahaniaeth. Na. Gwneud... Na. Ffrwydrad. Newid o 6. Yma'n oce. Adio. Na. Gwneud... Lleihau cyfrif gan... 2 defnydd. So mae jyst yn newid e. Ti'n defnyddio 2 waith. Ww. Falle. Os fi'n defnyddio hwnna 2 waith, mae'r ffrwydrad oeri automatig wedyn yn mynd lawr hefyd. O, fi'n tempted I wneud hwnna. Oce, Does dim byd yn ôl fan hyn. Tarian barcud. Adio 8. Na. Na i'n mynd am y... pêl drillio. Os fi'n gallu defnyddio fe 2 waith. Felly... uwchraddio... Gallen ni wedi aros i'r tetraphobia a wedyn, ond nes I ddim, felly dyna fe. Dim pwynt poeni amdano fe. Felly 6 3 3
Mynd am 4. A... Dau. Bach o amddiffyn. O, mae'r rhain yn rifau mawr. Cael y 3 nôl. A... Y rifau mawr iawn dy fi. 6 fyna. A wedyn... Mae'n mynd am... 3, 5, 3, 5. Ww. Un bach ar ôl. Oh, actually, ydw i wedi mynd lawr... Na, dyma'r un olaf. Dyma'r un olaf. Angen newid eto i'r crys tu nes. Right. Angen double. Felly... Dwi'n neud hwnna. A wedyn hyn. Yay. Dyna ni. Dim angen defnyddio hwnna. O, nawr dwi'n gallu cael y tetraphobia. A dyma ni, mae rai fi cofio mynd off nawr. Right, byddai nôl gyda'r Christy nesaf i ddangos i chi. Right. Right, fi ddim yn gwybod os chi'n gallu gweld e'n dda iawn, achos... Gael ni'n gweld. Gweld? So fi di ffeindio yr... Credu mae'n... OK. Chi kind of yn gallu gweld e. Achos mae fe'n green screen, chi'n gweld? Dyna beth fydd yn digwydd os fi'n cymryd y thing. Ond fi di cymryd hwn o'r lliwiau cywir. So just dychmygo fe. Mae dy fi ysgwyddau mawr fyna nawr. O ran o braich fi'n dyflannu. Ti'n eitha weird. Lle ni skip o? Na, dwi'n ti beth. Na cymryd yr effaith green screen off i ti'n credu. Dyna'r peth mwyaf call, just ar gyfer y bit yma. Felly, when you write filters... dyma ni. Chi'n gallu gweld nawr. So, ar gyfer... Na i just... Nid hwn am munud. Sgwidio mewn tipyn bach. Gofyn mewn ffaff, ond... be fi'n neud? Fi'n symud popeth o gwmpas nawr. Credu ma'n OK. Mae popeth pwysig mewn yn y shot yna. Symud efo i'r cornel. A dyma ni. So dyma'r lleidr. Crys ti'r lleidr. Achos ni'n chwarae fel lleidr. Ie, chi'n... Sori am y cefndir gwyrdd, ond... Byddai'n neud fel ysbryd os fi ddim yn neud e fel yma, anyway. Just ar bit yma, OK? Felly... Sgen i ddim arian, so dim pwynt mynd i'r siop heb arian. Actually, mae'n lleidr, so falle ma' yna pwynt i fe, ond... Na, chi methu neud e yn y game yma. Right. Felly...
Faint o stream sydd efo gymaint ar hyn o wardrobe changes. Wel, yn lle newid Chris T bob tro, ti ond angen newid lliw Kevin D lol. Oh yeah. Be ti'n meddwl? Wel, yn lle newid Chris T bob tro, ti ond newid y lliw Kevin D roll. Yeah, ond y thing yw, gyda'r screen grip, fi ddim yn gwybod. Right, be na i wneud? Wneud e'n llai, so mae'n... So fi'n person tiny nawr. Just ar gyfer y bit yma. OK, dyna ni. Just ar gyfer y lleidr. Fel, beth yw e? Tiny Mike yn Charlie in the Chocolate Factory. Anyway. Fi'n dechrau mynd i ffwrdd tipyn bach. Fyna. Per i wanhau o 2 gwneud 3 newid. Yeah. Oof. Odd. Pimp. Nice. Swapio rain. I 6. Dim ond 1. Ah, pity oedd ddim double da fi. Oh well. Dyna ni. Wedi ennill. Ie, fi'n gwybod, fel Shirley Bassey Emrys. Newid costume change. Ond ma'na pwynt, fi'n trio kind of gyda weird triangle a gyda crysau T. Dyna'r pwynt heddiw. Fi ddim fel arfer yn neud newid Chris T pob 5 eiliad. Felly... Mae fe'n diwrnod arbennig, diwrnod ffair, Nadolig, menter Caerphilly. Felly... Ba angen rhywbeth bach special. Ba. Gwneud trin. Os di dis 3 a 2. Hwnna'n neis achos mae'n rhoi yn ôl i fi. Os dwi'n neud nawr 3 a nawr 2. Oh. Roliad anlwcus. Ie, sut aeth neithio'r Emrys gyda'r... oedd Emrys yn neud stream o... Yfe Euro Truck Simulator? Sut oedd yr... sut aeth hwnna'n y diwedd? Llwyddes ti gael e gyd heb unrhyw broblem? Y delivery yr... Yeah. 3 and 3. Down. O, dylwn ni ddim di wneud yna, achos si golli Gwenwyn. Ie, so daeth e. Nes ble est ti Denmark?
Fi'n credu yn y diwedd. Mae'n eitha cool. So, 5. Oh, na! Angen double. Mae hwn yn tro rubbish. Reit dda, diolch. Dim problem o gwbl. Dim speeding, fines na dim. Wedi bod yn chwarae efo config files game heddiw ac wedi cael o edrych reit dda nawr. Oedd e'n edrych yn gret, neithiwr. Be, ym mha ffordd ti'n dweud bod e'n edrych yn dda, achos o'n i'n meddwl oedd e'n wych. Right. Newcastle i Copenhagen, dyna ni. Waw. Dyna chi rhywbeth. Diddorol. Ti'n beth? Gallai... Yn gwybod sut mae pawb yn gallu gweld hwnna. Oh well. Right. 3. Neu... Pêl gyllio. Falle, os ni'n neud hwnna, bydd dy fi 2... 3... Dwi'n edrych hwnna. Dyna ni. Bydd e edrych dipyn well ar gyfer y stream nesaf. Gweld o'n stream chill ar gyfer nos Wener, lol. Yeah, oedd e'n cool. Right. 3 a 3. Oh, na. I'm in trouble fan hyn. 2. 4. Angen double nawr. Wel, nos fori bydd na sesiwn Among Us, felly os ti ar gael a diddordeb, dewch draw i'r Discord ni a gewch chi ymuno mewn ein sesiwn Among Us. Gyda'r hwyr bydd hwnna. A sesiwn i oedolion, rhaid dweud hefyd. Os wyt ti'n gweld fy mhlentyn, ni'n siŵr bod e'n brwsio hi ddannedd. Ie, mae'r cymeriad yna, mae fe'n blaidd, ond mae ci bach blaidd fe, sef mab fe, wedi redig mewn i'r dungeon, a mae jyst wedi mynd i edrych... edrych am ei mab. Dyna pam mae fe dal yn y dungeon. Yn ôl y stori. Right. Lleihau iechyd gan hanner. Bydd hwnna'n neis iawn. 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ddim cweit. Ie, cyfri'n 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Os oes gyda fi dwbl, bydd hwnna wedi bod yn dda. 3. Diddorol iawn. Achos, os ti'n hollti hwn mewn 2, fi 3 fyna. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, dim ots. Hwnna wedi bod yn dda, ddo. Cael e tro nesa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3. 3. Hei. Mae'r 6 yna. Felly ie, mae Lleidr, mae fe'n dwy'n un o symudiadau'r gelyn pob tro yn ystod y gêm. Wel, pob brwydr. Dyna ni. Lefel i fyny. Gosod dis ar hap i dychwelyd y dis. Gwneud 2. Cael dis odd, neu uwchraddio offer. Mae hwn yn penderfyniad anodd. Uwchraddio bob tro. Fi ddim yn siŵr achos mae hwn yn eitha cool. Os o dis ar hap. Right. Gawn ni weld. Beth sydd 'da fi tu ôl fan hyn? Drych toredig. Tetraphobia. Mae hwnna'n rybit, mae hwnna'n gwaith. Pam byddwn ni eisiau fe'n gwaith? Mae hwnna jyst i dal chi allan, dwi'n credu. Right, nunchucks, dychwelyd y gwahaniaeth. Gwneud un. Actually, pam fi wedi bod yn chwarae gyda hwnna pan mae mor hollti y dis. Mor hafal ac sy'n bosib. Di ddim really angen hwnna. Tarian, mae hwnna'n ffordd... Fi ddim eisiau torri drych. Tri, a dychwelyd y gwahaniaeth. So di yna'n meddwl mae'n... chi'n cael dis yn ôl. Falle. Dychwelyd dis. Niwyd o 6, bydd yna'n eitha dda. A fi am hwnna. Right. Ein nôl. Fe'n rhywbeth fe'n hyn werth prynu. Jamwr signal hollti dis yn anghyfartal. Penderfyniad, gwneud niwed o 4, adio statws ar hap. Beth yw'r del fan hyn? Wel, gan mi weld os oes unrhyw beth gallai cymryd o ddwylo ti. Na, fi'n hoffi y nunchucks, achos ti'n gallu ail ddefnyddio nhw. So, mae'n rhaid fi gwirio fan hyn. Parhad olaf, groesi am drithro, hollti dis... Na. Sa'n hoffi nhw. Ond dwi ddim eisiau hwnna. A fi am tetraphobia, dwi'n credu. Dyna ni. Is 'na unrhyw beth arall? Adio i'r darian dychwelyd y dis. Adio 8 i'r darian. Falle na i cael hwnna rhywbryd yn y gêm.
dyna ni, amser... amser newid to... Right, rhaid I fi mynd mas am eiliad. Right. Felly, dyma ni, nôl â ni, rhaid nôl yn y cornel fyna, a beth angen y filters na, so chroma key yn gyflym, boom boom boom, dim angen hwnna mawr rhagor. O nhw jyst yn defnyddiol o ran os up. Hey. Right, dyna ni. Jyst newid bach fwy. Os ma hwnna'n cyfro pethau. Weird triangle, symud hwnna draw chydig. A dyna ni. Nôl, dyma ni. Faint, fe'n gwybod nawr, faint o crysyti ni wedi dangos, ond dyma yw'r un dyfeisiwr, lliw greiddiol oren. So, yeah, dyna ni. Fi dal y lleidr, er bod fi'n gwisgo Crys T dyfeisiwr, just rhag ofyn bod pobl yn meddwl, beth ti'n digwydd? Dyna ni, ti dal gallu gweld y lleidr fyna. Right. Boom. Right, 4. A wedyn ni ddweud 3. A falle... O na, mae minimum o 2. Beth am... Hwna? Hwna. So wedi rewi 2 o dis, so 1 a 1. Diolch Emrys am eich geiriau credig. Right. Hollti dis. A 4. A 4. A diolch tarian. 1. Cael hwnna lawr I 7. Yeah, mae'r thing o cyfri lawr yna wedi wneud gymaint o wahaniaeth. Fi'n falch nes I lawr y llwybr yna gyda'r lleidr. Ti'n beth, o'n I ddim rili'n deall y mecaneg yna nes bod chwaraes i'r mod Calan Gaeaf. Dwi'n dau dychwelyd y dis. Pedwar. Oh, 1 ar ôl. Oh dear. Ie, fi'n credu mae oren wastad yn... Mae fe'n lliw ddewr iawn I gwisgo. Ie. Achos ar wahân I fel iseldiroedd yn chwarae pêl-droed, chi ddim yn gweld lot o fe, really. Yn y hen ddyddiau pan oedd fel orange y mobile phone thing, o'ch chi'n gweld y lliw yna yn fwy... oedd yn fwy cyffredin. Chi ddim rili'n gweld e lot ar wahân I hynny. Right. Mae'r cracker yn lefel 4. Felly be nai yw... Alla mae'n werth I fi cael un... Na. Na I mynd amdano fe.
So mae roliad anlwcus da fi, sydd actually'n lwcus ac yn ddefnyddiol. Lle mae 5 a 3 yn well i fi i ddefnyddio fan hyn. 3 a 2, 3, 2. Bym hwnna nôl a 6 fanna. Falle dylwn ni rhoi 6 fanna. Dim lot. A rhain i gyd ar y nunchucks. O, na, hwnna fanna. Right. Dwi'n hoffi fe. Mae jyst ddim yn lliw fi di gwisgo lot yn y gorffennol. Felly 3 a 3. Right, nawr fi hwnna. 3, cael yn nôl. Nawr gallai wneud 4 a 3. 5 a 3. Then 6 fanna ar gyfer y tro nesa. Dwi dallu fi, ond dim ond 5 sydd â fe ar ôl. Dim angen poeni, really. 3. Achos edrych. Ta-da! O na! Fi jyst mynd am hwnna. Weithiau, pam chi wedi cael eich milltithio, mae'n dda i just roi rhywbeth sydd ddim mor pwerus allan gynta. Angen dwbl, gwneud 4 niwed i 1 galen yn colli holl 1 hard. Dim angen hwnna. Angen dwbl, cael 3 tro nesa. Nah, fi ddim really angen hwnna. Beth ydw i eisiau? Gong. Munud. Mae'n meddwl os mae rhywbeth fan hyn sydd yn werth cael wedi uwchraddio. So, mae jyst edrych trwy rhain. Nunchucks. Dychwelyd y gwahaniaeth. Tetraphobia. Gwneud niwed o 1 4 gwaith na. Croen trwchus. Allwedd meistr. Na. Na. Gong. Right. Gwneud 5 niwed. Galen yn colli holl 1 hard. Angen dwbl. Gall hwnna bod yn ddefnyddiol. Sy'n gweld beth byddai'n swapio fe gyda. Dwi'n hoffi tetraphobia. Dwi'n hoffi ffrwydrad. Tarian? Falle. Falle. Os fi'n cael gwared o'r... Dibynnu pwy... Falle. Dwi'n credu mae'r gong yna yw'r peth gorau i gael. Neu tarion barcud. Mae'r gong. Mynd fwy...
Ddim yn siŵr sy'n gwybod. Mae fi'n neud. Tetraphobia, croen trwchus. Mae'r tarian yn fwy ddefnyddiol. Oce. Mae'n fwy amddiffynol, bendant. A mae'r thing yna, maen nhw gyd yn mynd lawr. So mae popeth yn cael ei helpu. So gargoyle a canwr. Gwella fy hun dwi'n credu cyn gargoyle. Whew! Right. 4. Ie, mae hwn yn set-up eitha neis. So mae'n well i fi wneud hwnna dwi'n credu. So dwi'n gallu wneud 2. Perffaith. Gwneud... Mae fe di cloi 3 o fy dis sy'n boen. Ond... hyfryd. Gwneud nifer o 3 ail rolio gyda gwerth llai. Minimum 3. Nice. Hwna'n dda. Mae wedi datgloi rhain. I nawr, dyna'n neud 3 a 3. Os dwi'n neud... hwnna. Gallai rhoi 2 fyna. Rhoi... A bydd ddim werth i fi gael y tarian. 3. Dyna gormod o risg. Dyna ni ddim wedi cymryd hwnna. So 2 di cloi. Hei. Perffaith. A mae system eitha da fan hyn. Oh my gosh, fi'n mynd i ennill hwn. Ni'n just gwirio os oedd hyn rhywbeth diddorol fan hyn. Ennill bendith ar hap. Bydd hwnna'n handy? Fi'n mynd siŵr. Bendith ar hap. Beth byddai'n cymryd lle? Na, hollti dis wedi troi mas yn handi iawn. Ennill bendith ar hap. Na, neu aros gyda'r system yma. Gargoyle yw un o fy nghasgelynion y gêm. Gyda hwn ddo heddiw, o'n i'n ffain yn erbyn e. Dwi'n hoffi'r cyfri lawr yma, mae wedi gweithio mas yn wych. Gwneud un tro, roi hwnna fanna te. A hollti dis. So bydd dy fi 1 fanna, 3 fanna, a... mae yna, just i chi gael gwybod hefyd, os chi'n mynd i wefan Menter Cyffili
a i'r tudalen, mae yna tab sy'n dweud Ffair Nadolig. Os chi'n mynd ar hwnna, mae yna lot o siopau diddorol iawn yn gwerthu nwyddau hyfryd ar gyfer Nadolig a just pethau dda. Gwybod mae Rhys sydd yn gwylio ac yn, ac yn cyfrannu at fel arfer yn cefnogi yn chwarae hefyd. Mae'n gwylio yn chwarae. Mae fe gyda fancy coffee. Mae lot o pethau hyfryd diddorol eraill hefyd. Felly, hollti'r dis. 2. A rhoi 1 fyna. Mae fe trwy neu'n cosi hyn yn Ie, jyst ewch draw. Ie, os chi'n gwylio hwn trwy Periscope, trwy Trydar, mae'r link yn sgwrs. Mae fe'n gweithio. Na i jyst gwirio bod e'n gweithio. Fi'n credu bod e. Os chi eisiau mynd, jyst gwasgu ar... Ie, mae fe ar tudalen Menter Caerphilly a mae'n dangos chi a fi wedi ail trydaru fe hefyd. Felly mae'n dangos y siop lle chi'n gallu gwisgo'r crysau tŷ yma. Felly, prynu'r crysau tŷ yma. Oce, dyna ni. Mae fe'n gweithio. Right. Felly. 4. Fi'n hoffi mae'n canu pob tro ti'n ti'n brifo hi. Yeah. Right, dyma ni. Llongyfarchiadau, ti nawr yn lefel 6, iechyd maximum. Wedi cynyddu gan 4 ar lefel max. Felly, nawr yw amser... Na'n mynd mas o hwn. Ie, amser newid eto. Chos ni ar bos. Okay, mae hwn yn joc, ond... Ie, mae'n dda i dangos i pawb yr opsiynau. Dyma ni. Bum ba-da-bum, ta-da! Grach, dyma'r Crys Tir Grach. Felly, am y bos. Mae'n rhoi fi hyd a lledrith i giro Buster. Lleidyr yn erbyn Buster. Gobeithio gallai curo y bos yma byddai'n ennill y penod. Hei, wyt ti'n hoffi cysgu neu ymladd fwy? Fy hoff beth yw ymladd yn fy mreuddwydion, felly gallai wneud y ddau ar yr un pryd. Okay. Right. 4. Hwnna. 3. Ac max yw 3. So stim point gwell i fi then. Wneud 3 a 2. Wedyn 1 a 5. Buster. Mae Buster. Gwybod. Be mae fe'n neud? Wel, mae dy fi rolio'r anlwcus gyfer y tro nesaf. Sy'n rhoi extra opsiynau ychwanegol i fi. Dwi'n gallu rhoi hwnna mewn fyna. Ie. Ond mae fe wedi llosgi nawr, so falle oedd hwnna ddim y peth fwyaf call i wneud. Fe niwed 1. Dwi ddim diwedd y byd. Achos wneud hwnna. Wedyn hwnna fyna 3 ac 1 ddim i wastraffu rein 2 3
3, 4, 5, 6, 7 neu cael 6 a rewi 1. Mae'r rewi yn eitha da achos mae'n cadw rifau fe'n lawr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, un munud, dim 8. Ie, 4, 7, 7. So, dim pwynt wneud hwnna. So... hwnna. O, fi wedi llosgi hwnna nawr. Great. O, wel. Dim ots, dim ots, dim ots. Right, os mae fe ar dan, mae'n llosgi'r cawden. Mae'n rhaid i cofio hwnna. So, mae'n gwell i defnyddio fe ar y bit olaf, dwi'n credu. Ie. Yeah. Ac 1. Nawr. Sy'n rhaid i fi hollti mwy ar ôl hwn, so mae'n o'n ffain i hwnna neu mas. Mae 3 a 2. A wedyn Petrophobia. Woo! Dyna ni. Mae Emrys yn dweud, fel mae'r Sais yn dweud, you got this. O, diolch Emrys. Dwi'n credu hefyd, come on. Bod yn positif yn un. O, ddim ar gael. Mae dal di llosgi. Fi'n syni ar hwnna. Ti'n werth i fi... Bydd hwnna'n llosgi fe. Oh. Mae'n okay. Tri, 5, 6, 7. 7. Right. Dyna ddim... Mae'n ar dan. 9, dim ond 9 ar ôl ddo, felly... Mae'n gwella tipyn bach nawr. 8. Yes! Felly, dyna ni. Dyna ni heddiw. Felly, siŵr dal ati. Woohoo! Right, gan i gweld beth mae'n dweud. Gan ni troelli'r olwyn unwaith eto. Adrian. Mor tragic. Ti'n colli eto. Wee, a dyna ni. Wedi curo pennod 5 gyda'r lleidr. Felly, ie. Hapus iawn gyda hwnna. Woohoo! Beth yn dweud, woohoo! Yay! So, achos fi wedi curo fe, man a man fi'n dangos chi y Crys T olaf fi ddim wedi dangos i. So dyma'r grach, fi'n hoffi hwn, mae'n edrych yn eitha cool. Ond fi ddim yn dda iawn a chwarae gyda'r grach. Os chi'n gweld, fi ddim wedi ennill un pennod. Dyna yw'r lefel fwyaf anodd. Felly, ie. Yeah. Chi angen dod rhyw dro arall i gweld fi'n ennill gyda'r grach. Un munud, byddai'n nôl mewn eiliad. Felly, neu jyst chwarae i gael y 2 arall nawr, okay? So, dyma yw... Fi wedi symud draw gormod. Wow. Right, dyna ni.
Felly, dyma yw y cellweiriwr, sef y Jester. Symud hwn mas o ffordd, achos gen i ddim byd gwyrdd arall, so na i cael gwared o hwnna. So ie, dyna ni. So dyna yw crys tir cellweiriwr. Mae hwn yna, nice, fi'n hoffi'r coch. Mae'r coch yn hwn yn really lovely. Felly, ie, o'n i'n syni, fi ddim, ie, mae coch weithiau yn gallu bod yn eitha, ond dwi'n hoffi hwn. Cellweiriwr. Felly... Okay, gan bod gyda fi crys tir cellweiriwr ymlaen, ie, mae... dwi'n gwylio trwy... Dwi'n gwybod sut i'n ymateb. Ti di wneud e nawr. Mae hwn yn hen... Well, sorry Beth, nes i ddim gweld WhatsApp ti. Fantastic. Right, so... Beth chi'n neud, chi'n ennill fel pethau... Chi'n gallu dysgu am mwy o'r pethau y pobl. So, hoff lyfr y dynwaredwr The Talented Mr Ripley, ti'n chi'n gwybod rhywbeth newydd amdano fe. Felly, beth hoffwn ni'n neud nawr? Gan fod mod gyda crys tir cellweiriwr, hoffwn ni wneud falle un lefel arall o hwn. So colliwr criwr, hei, bydde fe'n gŵl, os ydych chi'n dwy'n holl offer gelyn pob tro ti'n ymladd, gad ni ffeindio allan. Ar ôl trechu gelyn, cadw holl offer nhw, newydd dyleu sgiliau yn distrywio cardiau'n barhaol. So mae swapio styles yn gallu bod yn anodd iawn i dod mewn i'r swing o fe. So, gan ni roi clap uchel araf i'r cellweiriwr sydd yn mynd i fod mor lawn o edifeirwch. Oh god. Right, dyma ni broga. Dwi'n gallu cael fel cardiau neu symudiadau fe. Minimum. Dyna ni. So ie, just y lefel yma, y llawr yma, y llawr arall, llawr ni'n gorffen, achos fi eisiau gwylio'r gêm. Mae hwnna'n reswm arall. Ond fi eisiau dangos chi holl crysau ti, a nes i roi'r targed i fi hun o... Mae rhaid i fi trio... Mae rhaid i fi trio neud un lefel cyn newid. Felly ie, ni'n cadw at hwnna. Right, mae'r tymheredd fan hyn cosi yn ofnadwy. Right, dyna ni, bim, bara, boom. Ni'n cadw stuff no wedyn. Angen i iechyd na. Swynwr. Dwi angen delay boops achos maen nhw yn rhy wan, a os ti ddim yn fel wneud hwnna digon cynnar, chi'n diweddu gyda loads o cardiau gwan sydd yn rubbish. Felly... Dyna ni. Boom. Dyna fel i fyny, dwi'n popeth. Hwrê, hwrê. Right, llawr nesa, newid. Dyma'r grand finale nawr, sef y robot. Dyma ni, dyma'r robot. Mae'r robot fwy fel casual dwi'n credu sy'n dda. Fi'n hoffi'r llwyd yma. Robot. So yeah, ewch i Weird Triangle, mae fe yn y chat, neu mae fe yn ar Mentor Cyffili, mae fe wedi retweetio y link. Felly, dyma ni. Dyma bydd y llawr olaf am heddiw. Felly,
tri frwydr arall. Dwi eisiau gwneud hwnna gynta. Just mynd am y squid babi. Right. Sa eisiau colli'r kick-off gweld, so I need synwyr. Hedfan trwy hwn nawr. Taflu llaw, ydw i eisiau taflu hwnna? Bydd gyda fi rai cryfach ar gyfer y bit nesa. Pimp. Hyfryd. 3. So, tro nesa, bydd y squid babi mewn trwbl mawr. Ni edrych beth y tu ôl I fi, ond y thing y cellweirio rhyw Nid un bach llai. 6. Tarian. Dim angen. Boom. Ti'n ell, roedd hynny mor glyfar, roedd yn gymaint o hwyl chwarae gyda ti. Please ymweld â fi eto, dwi'n mynd yn ddiflas ac yn unig iawn yma. Yn y dungeon ar ben eich hunain. Drist. Right. Pen stereo. Hefyd, os ti dal yn gwylio, fi'n siŵr os ti yn Beth, gallai danfon ti allwedd copi y gêm yma. Falle bydd Craig a diddordeb. Mae fe lot o ieithoedd gwahanol, so bydd gyda fe'r opsiwn I ymarfer ei Gymraeg yn amlwg. Dyna bydd yn ffantastig os mae fe, ond mae fe... Felly chi'n neud e mewn Catalaneg. So, ond mae fe yn Saesneg hefyd, felly. 3. Na I neud 3 eto. A dau. Lovely, diolch acw. Nam. Saith. Eilrif. Right. Gwneud... Hwna'n eitha da. 6. Hwn I wed. A wedyn... 2 a 2 ddim yn mynd I rhoi digon I fi. Felly... Tarian. A wedyn... Delay. Boop. Mae boops ddim yn dda iawn. Reit, dyma'r un nawr. Angen 6. Na! Mynd 3. I methu mynd nawr. Just rhoi hwnna fanna. Na. Tricky dod taflu eich llaw na. Ddim eisiau gwneud hwnna. Na, eitha hoffi'r bops. Neu cadw'r bops. Fel I fyny. Dwi'n popeth. Mae'n iechyd llawn dy fi. So mae mor leidr. Na, mae rhain yn dda, cryf.
Eilrif. Adio max. Oh, no, didn't do it. Dwi'n helpu chwaith. Dyn ni wedi just sticio gyda beth oedd gyda fi. Pimp, chwech, wyth, wyth. Blygu dis. Tri. Ond ma'n costio 2 iechyd. Ond mae digon o iechyd dy fi, felly... Neud hwnna. Tro nesa nawr, mae fe wedi mynd. A dyna bydd hynny. Dyna bydd diwedd ein sesiwn heddiw. Ar Dwnsiwn y Dis. Right. Lwcus fan'na. Beth sydd fan hyn? Just drewio carden. So, y boops. Ddim eisiau boops. Drewio carden arall. Beth sy'n wan? Dallu'n dis falle bod hwnna'n defnyddiol o bryd I gilydd. Adio 3 tarian. Gwneud niwed o 4. Gwneud... Mae hwnna'n handi hefyd. Ydy'r dallu dis ma'n peth ni eisiau... Lle na I cael gwared o 1 o'r Dwnsonics, achos... Right. A dyna ni. So ni ar level 3. Na I gadael e fyna am heddiw. Na I just gweld. Felly cofio, mae gallech chi prynu crysau T Dwnsiwn y Dis trwy wefan Weird Triangle. Mae link i'r dolen ar trydar ni. A hefyd mae fe yn y chat. Dwi'n credu mae fe fan hyn hefyd. So dyna ni, os ddiddordeb ydych chi. Mae yna meintiau plant hefyd. Felly, chiod, Nadolig yn dod rown y cornel. Falle chi eisiau cael y gêm yma a'r Crys T mynd gyda fe. A, chiod, mae'n gêm wych. Felly, fi yn amlwg gyda tueddiad achos I gyfeithi fe. Ond mae fe'n gêm dda. Byddwn ni ddim yn chwarae fe os na. Felly, ie. So dyna bydd diwedd ffair Nadolig rithiol Mentor Cyffili. Diolch I Bethan am y holl waith trefnu'r gwyl a wneud wefan ffantastig a gosod popeth a Lauren hefyd. Lauren a Bethan yn wneud gwirth rhoi popeth gyda'i gilydd. Mae'n ffantastig. Felly diolch yn fawr iawn I chi am wneud hwn a dyna bydd e am blwyddyn yma. Mae lot o links gwahanol o fideos mae pobl wedi cyfrannu o'r perfformiadau. Os chi ddim wedi cael cyfle gweld nhw, ewch draw i'r tudalen a just gallu clicio a gweld beth popeth sydd yna. Pob hwyl a gweld chi tro nesaf. Os fi ddim yn cael cyfle, ddim yn gweld chi, os chi wedi dod yn arbennig yw'r Nadolig llawn I chi gyd. Iawn. Pob hwyl. Ta-ra. Diolch. Hwyl Emrys. Pob hwyl. Gweld chi cyn bo hir.
Ta-ta. Beth. Right. Come on Cymru. Come on Cymru heddiw. Curo'r Eidal. Gobeithio. Gawn ni weld. Ie, fi'n credu bydd nhw yn. Iawn.